uMzantsi Afrika ubalwa phakathi kwamazwe aphala phambili kulwaphulo-mthetho nobuqhophololo. Ingxelo yekomishoni kaZondo iveze elubala ubuzaza bobuqhophololo kweli lizwe. Uhulumende weMpuma Koloni uthi uzama konke okusemandleni ukulwa nalo mkhuba. Siyavuya kuba iprovince yethu yiyo eseyenzile lento kwilizwe njengokubanzi. Okulandelayo akhona amatyala asayile ezinkundleni, bakhona abantu abasiweyo kwi disciplinary hearing. Zinzame esizenzayo siyawuqonda ke ubana umonakalo omkhulu kakhulu lo msebenzi awuzuba mncinci lona. Ukulahlekelwa zizimilo kubonwa njengonobangela wobuqhophololo nolwaphulo-mthetho. Into efuneka ilungile zizimilo zabantu nendlela abacinga ngayo nendlela yokuyibona uba lento inako ukubana ngendlela esicinga ngayo ngendlela esenza ngayo izinto singayenzi. It's not about uba uzawukhangela ipolisa lihamba likhangela bonke abantu ba-corrupt, because ezinye izinto ziflow from unethical conduct. Uhulumende umemelela uluntu ukuba luzibandakanye ekulweni ulwaphulo-mthetho kunye nobuqhophololo. Ndinguluba balodata kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.